Mayap at magrasyang abak pu kekayu ngan. Kaniti pung kekatang kapagmasusyan, pakiabe tala karing kekatang panalangin ding makatuking intensyones. Pasalamat, Fe Kiambao at Melda Mangyo. Birthday Thanksgiving, Father Oliver Yalung, Virginia Musni, Tess at Anita Chente. Speedy recovery, Domingo Gosun, Bel Trinidad, Anita Chente at Lourdes Nukup. Death anniversary, Rodolfo. Antimurin ding sablang kaladua king purgatoryo, ding kaladua da di Aleli, Domingo Senior, Francisco, Diosdado, Corazon, Gloria, Pelino, Aleli, Emiliana, at Nestor. Makiabe tamu pu king dalit a pamuklat. Potang miti mitipun la ring adwa atlu, karing busal da atyu king ngana ning Ginu, antabe ka sa Ginung Jesucristo, kekeng makiramdam king banal a amanu mu, pusu mibuklat para kadamdaman mu, Ginu a Dios mi, O Emmanuel. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiabe ning Banal Espiritu, mantabe ya kekayu ngan. At keka anti mu rin. Mayap a yabak pu. Mayap a yabak pu, Among. Megbaybay ne pu ing mumunang bulan na ning 2021, ini na ing pangadwa, ne. Atyu tana keng bulan na ning lugud, ne, Valentine's, ne. At keni ya naman pu mibait kanyan ing Kuaresma, siyempre, ne. Magumpisa keng Ash Wednesday, keng bulan ning February. Nya batang ini ing abebeng matampang ganap kaniting kapagmasusyan, aminan tala pamu't pagsisyan ding kasalanan tamu at anyaran ta pa ing lunus na at kapatawaran ning Dios. Ikang babie sikanan karing maina, ban maging masikan la arapan ding kalaban, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Ikang Anak ning Dios a kakatas-katasan, Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ikang kekeng panaligan king oras ning kaligaligan, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, manibat king panaun di Abraham at i Moises, angga na kaniting pamipulung ning kekang iglesia king pamanalangin, inubug meng metung a balayan king wangis ning kekang Anak. Panuanan me sa iting balayan king kalam ning kekang kayarian. Asuyuan da ka sana king balang kapagnasan mi, at apakit ing lugud mi king metung at metung, antimo nung makananu mu keng liguran. Iti ngan aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Makiramdam tamu pu king amanu ning Ginu. Pamamasang ibat king sulat karing Hebreo. Kailangan ku pang manggit aliwa? Ala na kung panaun para salesen ku pa ing tungkul kang Gideon, Barak, Samson, Jefte, David, Samuel, at ding propeta. Deti tau la ngan pawang linaban karing kayarian king kapamilatan ning kasalpantayanan, at migwagi la. Depatan da ing matulid at tinggap da ing pengaku ning Dios. Akabat do asbuk ding leon, apat-da ra ing maragul a silab, at mengaligtas la king patarang king oras ning pamakilaban. Tau lang mangaina, dapot tinanggap sikanan. Meging masikan la king arapan ning labanan, at simbut da la at apaurung ding kawal da king dayuan. King kapamilatan ning kasalpantayanan da king Dios, ding babai, tinggap da lang miyuman ding karelang mete kaybat dang mipasublian mebie. Ding aliwa, tinggian da ing ibulus da la, inya mengamate la king katampalasanan da, at tinggap da ban kanita mipasublian lang mie king lalung mayap a pamibiebie. Ding mapilan, meyalipusta la't melatiku. Ding aliwa naman, ginapus da la at sinukul. Mengabasibas lang batu, atin lang legaring mangapitna, atin lang pemate king tabak. Luyun-luyun lang pakasulud balat tupa o balat kambing, kalulu la, paglupigan da la't alipustan. E ya karapat-dapat para karela ing yatu. Luyun-luyun la karing disyerto at kabundukan, menuknangan la karing lukib at kulkul king gabun. Deti, bista man masalang meyakit ing karelang pamanyalpantaya king Dios, makanyan man, e re kimtan ing pengaku na ning Dios, anti na ning ing Dios atin yang lalung mayap a kapagnasan para kekatamu. Ing kapagnasan na, yapin ing e la malyaring miras king ganap a tula, nune mu kambe tamu. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Bustan yong saya ring pusu yu, ikong manalig king Ginu. Bustan yong saya ring pusu yu, ikong manalig king Ginu. O Ginu, ing kayapan mu alang kapara, makasadya karetang ating takut keka. Ding sabla, balu ra ing kekang ganaka, at kekang pagkalub karetang manalig keka. Bustan yong saya ring pusu yu, ikong manalig king Ginu. Ika ing kakambil karela, ban milaut la king intriga ra. Tatayran mu la king ligtas a karinan, king e ra dasnan ding taung mapanyira. Bustan yong saya ring pusu yu, ikong manalig king Ginu. Purian ye ing Ginu, uli ning lugud nang e kukupas. Makapagmulala ing depat na kanaku, inyang balamu syudad kibkub da ku. Bustan yong saya ring pusu yu, ikong manalig king Ginu. King kakung takut, ngakung mipakulisak. Milaut ku king kekang panimanman. Makanyan man, kekang dimdam ing kakung kadalungan. Inya keka, manyad kung kasaupan. Bustan yong saya ring pusu yu, ikong manalig king Ginu. Luguran ye ing lugud, ing Ginu, ikong sablang pinili na. Ding tapat keya, ingatan na la, dapot detang mapagpalalu, igit na lang parusan. Bustan yong saya ring pusu yu, ikong manalig king Ginu. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Alleluia, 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 alleluia. Ing Dios atyu kang Kristo, ban pakikasundu ing yatu king keyang sarili, at ing mayap a balita ning pamikasundu, pigkatiwala ne kekami. Ing Ginu mantabi kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Marcos. Ligaya keka, O Ginu. Miras la king kangatba ning dagat-dagatan, king teritoryo nang Gerasa. Kakuldas nang Jesus king bangka, seganan ne ning metung a lalaking ibat king sementeryu. Alipnan de ring marawak a espiritu ing lalaking iti. At karing lukib a pipangutkutan mete, karin ya manuknangan. E re agapus malambat agyang karing tanikala pa. Maralas deng dirinan pangug king bitis at gagapus de gamat karing tanikala. Dapot pamatluran na la ring tanikala at pamakyan na la ring pango. Alang taung makayagwanta keya. Aldo't bengi kukulisak ya busal ding pantiun at karing bunduk, at panyugatan na karing batu ing kayang sarili. Marayu ya pa i Jesus, abatyawan na ne. Pupulai yang linapit at siniklud king arapan na. Kukulisak yang masikan, ngana, "Jesus, Anak ning Dios a Kakatas-katasan, bakit pakialaman mu ku? Ipakisabi ku keka, e mu ku pasakitan alang-alang king Dios." Sinabi ne iti uling inutus na nang Jesus keya, "Espiritung marawak, lual ka king taung yan." Kitnan neng Jesus, "Nanu ka lagyu?" Mekibat ya, "Ing lagyu ku Batalyun. Pablasang dakal kami." Maigpit nang pekisabi kang Jesus, ing e na la sana palakwan king lugal a ita. Ating dakal a babaing manyibsiban dikut king libis ning bunduk. Migpakalunus la kang Jesus ding marawak a espiritu, ngara, "Papuntan mu kami karing babi, ba keng lungub karela." At tilutan nong Jesus, linwal la king tau ding marawak a espiritu at linub la karing babi. Ding babi, ating sigurung 2,000 karakal. Linusub lang milay papunta king bangin. Mengabaldug la ngan king dagat-dagatan at mengalumud la. Memulai lang meko ring magbante karing babi, at pemalita ra iti king balen at karing baryu. Inya minta la karin ding tau, ban lawan da nung nanu pin ing milyari. Inyang miras la kang Jesus, ikit ding lalaking inalipnan ding e mabilang-bilang a demonyu. Makalukluk ya, makabaru ne't masalese pamisip. Mengatakutan la. Belita ra karela ring mekasaksi kaniti, ing milyari king inalipnan ding demonyu at ing kerarasan da ring babi. Nya pekisabi rang mayap kang Jesus ing lakwan na no sana. Inyang sasake ne i Jesus king bangka, pekisabi ning inalipnan da ring demonyu ing tuki ne sana. Dapot e ne tilutan Jesus, nune sinabi na, "Muli na ka, at sabian mu karing kekang pamilya nung nu anti ing gewa na keka ning Ginu, at nung makananu yang melunus keka." Meko ing tau, at pemalita na Decapolis ing sablang depat nang Jesus keya. Mengapamulala la ring sablang mekarandam king belita na. Ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Makiramdam tamu pu king homilya. Magandang morning. Good morning pu, Among. Sa malamig, eh. Pero reng, bakit yung mga senior hindi man naka-jacket? Hindi nalalamigan yung mga senior. Ibig sabihin, dahil sa edad, mas makakapal na yung mga balat ninyo. Kaya may panlaban na kayo sa lamig. Pinagninilayan ko po itong ating ebanghelyo ngayon. Sumagi sa isip ko yung isang kanta ng isang soundtrack, theme song ng Titanic, yung Life Must Go On yata, eh. Ay, hindi, kasi dito ko na lang na, habang papunta pa po ako, nagninilay-nilay ako. No, at sumagi sa isip ko yung kanta ng Titanic. Kasi po yung istorya ng Titanic, na-in love si Rose, di ba? Kay Jack. Ilang araw lang yan eh, mga 3 days lang yata. Kaya dun sa kanta, mayroon dun eh, sabi, parang love happens just once and lasts for a lifetime. Parang ganun yung lyrics, kung hindi ako nagkakamali. Life can touch once, but lasts for a lifetime. Parang ganun yung, kasi yung pong istoryang yun, namatay si Jack, pero si Rose, hanggang tumanda, hindi niya nakalimutan. Very detailed pa yung mga istorya, yung mga pangyayari. Na, Bagkus nangyari yun nung napakabata pa lang, pero dun sa istorya, para bagang nasa huling sandali na siya ng kanyang buhay, matanda na, siguro mga 80 plus na. Pero hindi niya nakalimutan na yung pagmamahal, yung love na naranasan niya noon kay Jack, no? At siguro po, ganito talaga, no, na mayroon tayong mga bagay-bagay na maranasan mo lang minsan sa buhay, pero it could last for a lifetime, no? Na hindi na makakalimutan. Kasi marami naman tayong nararanasan sa buhay, eh. Pero marami tayong nakakalimutan. Hindi na natin natatandaan pa. Pero may mga bagay-bagay na nananatili sa ating isipan, sa ating puso, na hanggang sa pagtanda, eh, baka yan ang kwento-kwento natin sa mga mas nakakabata. O kaya kung may asawa ka, may pamilya, sa mga apo, no? Ito pong ating ebanghelyo ngayon, ito yung nakikita ko dito sa tumanggap ng biyaya sa Panginoon. Itong sinaniban ng maraming demonyo, no? Itong lalaki na isang pagano, pero dahil sa Panginoon, siya'y gumaling. Yung panghuli po rito, eh, ng ating binasa, eh, gusto niya sumama sa Panginoon nang gumaling siya, pero Jesus advised him, no, just to go home, no, at ipamalita, ikuwento sa kanyang pamilya ang malaking ginawa ng Diyos sa kanya, kung paano siya'y kinawaan ng Diyos, no. Sa akin pong imahinasyon, eh, kung mayroong hindi makakalimutan na pangyayari itong taong ito hanggang siya'y tumanda, siguro hanggang siya'y mamatay, ay itong his encounter with Jesus at kung paano siya'y pinagaling ng Panginoon. At tayo po, tignan din natin ang ating sariling karanasan, baka hindi lang minsan, hindi lang dalawa, kundi maraming mga bagay na ginawa ng Diyos sa atin na hanggang ngayon, eh, hindi natin nakakalimutan. Na nananatili sa ating isipan, nananatili sa ating puso at kalooban. Pero kung merong isang paalala sa atin tong lalaki dito, ay ito, huwag nating kalimutan ibahagi sa iba itong mga gandang karanasan natin sa Diyos, no? Kung paano siya naging mapagmahal sa atin at maawain sa ating mga kapamilya, sa ating mga kaibigan, sa isa't isa. Itong lalaking ito, hindi man nabilang sa mga alagad ng Panginoon, hindi siya tinanggap ng Panginoon na maging kanyang disipulo, pero sa kanyang maliit na pamamaraan at sa mismong advice na rin ng Panginoon, siya rin ay naging tagabahagi, tagabalita ng magandang balita ng Panginoon. Tayo rin po rito, di naman kayo kailangan magpari't magmadre. Hindi man kayo kailangan maging leader ng ating parokya. Pero sa mga munting pagkukwento nyo sa inyong mabubuting karanasan sa Diyos, sa kabaitan niya, sa pagkwento nyo sa mga kaibigan nyo, pamilya nyo, kayo rin mismo ay nakikibahagi na sa pagpapahayag ng mabuting balita ng Panginoon. Amen. Ngayon po'y ating idulog sa Panginoon ang ating mga kahilingan, tayong lahat na ginawa ng Panginoon ng hindi mabilang-bilang na mga milagro, na mga di mabilang-bilang na pagpapadama ng kanyang pagmamahal sa atin. Idulog natin sa Kanya ang ating mga pangangailangan. Sabihin natin sa bawat panalangin, Ginung mayupaya, itabi mo king yatu ring marok a espiritu. Ginung mayupaya, itabi mo king yatu ring marok a espiritu. Para king kekatang Papa, Francisco, ing kekatang Arsobispo, Florentino, ding sablang ministru, at ding taung keyaus dang tairan at suyuan, manalangin ta king Ginu. Ginung mayupaya, itabi mu king yatu ring marok a espiritu. Para karing susuyu kekatamu king gubyernu, at para karing sablang mipagkatiwalan para king ikakayap ding sabla, manalangin ta king Ginu. Ginung mayupaya, itabi mu king yatu ring marok a espiritu. Para karing taung maglakbe king mamala, ing angin at dayat malat, para karing sablang makasukul, at para karing alang katuliran a pangalako kalayan, manalangin ta king Ginu. Ginung mayupaya, itabi mu king yatu ring marok a espiritu. Para kekatang ngang makatipun kaniting banal a lugal king kasalpantayanan, kagalangan at lugud king Dios, manalangin ta king Ginu. Ginung mayupaya, itabi mu king yatu ring marok a espiritu. Ngeni, aduan tamu pu ing sarili tang kapagnasan. Ibpa, pakiramdaman mu sa ring panalangin ning kekang Iglesia, king lugud mu, ika na sanang mangapmu king kakulangan ning kekaming kasalpantayanan. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ikanta taya pung dalit para king pamagsadya karing ain. Manalangin kayu, pakamalan kung kapatad, ban ding kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat ku, king kapurian at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamu ing kasaplalan, at king mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, ikatula mu sana reting ain a daralan mi king kekang altar, at gawan mung sakramento ning kekaming kaligtasan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nukarin man, O Ibpa, Dios king alang angga, lubus mayupaya. King lugud keka, keka yang lelangan ing tau, at inyang mangaintulid yang miparusan king kekang pakalulu, keka yang kinabus, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Kapamilatan na ring anghel at ding sablang koro ning banua, mitmung kapagmulalan sasamba arapan mu, ing siwala mi makisanmetung sana king karela, kabang kakanta reng mipnung tula ing dalit ning kekang ligaya, at ngaming sasabi, Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya. Mitmu ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Osana king kakatas-katasan. Mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Osana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, o Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamagkasakit at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne at binie ne karing kayang disipulo, ngana, tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, at binie ne ing kalis karing kayang disipulo, ngana, tanggapan ye iti ikongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran da ring kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasiag taya ing misteryo ning kasalpantayanan. Kamatayan mu, Ginu, kekami yang gaganakan, pangasubli mu mebie, kekami yang pamasusyan, panyatang mung maligaya, kekami yang panenayan. Inyang ini gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco kekaming Papa, at i Florentino kekaming Obispo, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at maninayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngang karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose a kayang esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Mapamintu king Ama ing Talapangabus at mibug king banal a turu, nga tamu ngening mangangas manalangin. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan, kabang maninaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristo, kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, ing lawen mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe ya sana kapilan man kekayu. At keka anti mu rin. Yampang tayang wagan ing kapayapan king metung at metung. Kapayapan kekayu ngan pu. Kapayapan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Ini ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Nuan tamung meyaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Salamat, Ginu, salamat. Salamat king lugud mu at linga. Salamat king pakamal mu't pamaningat. Salamat pu, salamat pu. Para king bie a pigkalub mu kekami, pamangan mi aldo-aldo babie mu ngan. Tuknangan mi, malam mi, nanu man ing kailangan mi. Salamat pu, Ginu, salamat pu. Salamat, Ginu, salamat. Salamat king lugud mu at linga. Salamat king pakamal mu't pamaningat. Salamat pu, salamat pu. Padi ning aldo at timla na ning bulan, tiup ning angin at kanta da ring ayup, sala ding batuin ning bengi, tatai karing maglakbe. Salamat pu, Ginu, salamat pu. Salamat, Ginu, salamat. Salamat king lugud mu at linga. Salamat king pakamal mu't pamaningat. Salamat pu, salamat pu. Karin pung kayabe ming sisimba king live streaming, siklaud tamu pu ban pangadyan ing dapat a espiritual a pamakinabang. Itamu ngan pu. O Jesus ku, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot, pauli na ning ngening pinandit, e ra ka ya tanggap king sakramento. Ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu mu wari atyu ka karin. At pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Oratio Imperata laban king COVID-19. O mapamakalulu ampon mapagmalasakit a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a migdalang dakal a kasakitan kekami at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mitmung lugud at iyatyat me kekami ing makaulu mung gamat, ing takut mi king sakit at kamatayan. Alilan mung kapanayan, pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mi la ring pekapun ning bansa at lokal, pambansa at lokal, ban mamili at sali la mu karetang bakunang tutung makaligtas kaniting sakit, at ing gawan da iti e makasalikut at bukud mung para king kapakanan ding memalen. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit, kambe ning beluan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan. Pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang mengayaw na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kaniting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-yabe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sana, pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kami alang kasasagkulan kaniting krisis. Layun tairan na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kakulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib. O maligaya at kanunuanan a Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Santa Rita ning Cascia. Ipanalangin mu kami. San Agustin. Ipanalangin mu kami. Patulunan ming Santa Monica. Ipanalangin mu kami. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, pasiknangan mu kami kaniting saup king kaligtasan mi. Kapamilatan ding Eukaristia, ipagkalub mu sana ing alang patanat nang panyulung ning kasalpantayanan king mabilug a yatu. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Sa paganaka pu, bukas, piyesta ning Candelaria, abak ya pu ing misa tamu, ne? Pwede kayu pung magdalang kandila para bendisyunan tala. Siyempre, ing kandila, yang simbolo ning Apung Ginu. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka anti mu rin. At bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Meyari ning kekatang kapagmasusyan, anya ume tana ngeni king lugud at kapayapan nang Kristo. Salamat king Dios. Miras na bininyagan, ing pamikawani ta ngan, bendisyun ning Dios lawit nuan, kekataya babakalan. Amanu a pakamalan, amanu pamekasala, busal mi karalunduan, ya ing kekang paniwala. Dakal pung salamat at mayap a oras kekayu ngan, magandang araw. Marami pong salamat. Thank you.